Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес эфирта ҫапла пултӑр кӑларӑм. Сирӗнпе Татьяна Ильина. Паянхи кӑларӑм темине кура ман сире урӑхла та сывлӑх сунса пӑхас килет. Исенмесӗз, кадрле дуслар. Тӳрех хӑнасемпе паллаштарам. Кунта пухӑннӑ ҫынсем паян пурте-пурте 100 проценчӗпех Каҫал тӑрӑхӗпе, Комсомольски районӗпе ҫыхӑннӑ. Виталий Петрович Станьяла пирӗн шур сухалӑмӑра республикӑри ваттисен тӗп канашӗн ертӳҫине пӗлекенсем вӑл Шупашкар районӗнче ҫуралнӑ тесе калама пултаратчӗҫ. Анчах та вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Каҫал тӑрӑхӗпе те ҫыхӑнса курнӑ ҫын. Комсомольски районӗнчи Урмаелӗнчи шкулта вӗрентнӗ вӑл. Саламлар-ха ӑна. Пирӗн паллӑран та паллӑ Зинаида Алексеевна Козлова, фольклор ӑсти, уяв ансамбль ертӳҫи, профессор, Комсомольски районӗнчи Аслӑ Ҫӗрпӳел ялӗнчен. Фарид Абдулович Гибатдинов. Чӑваш Республикинче пурӑнакан тутарсен культура автономийӗн ертӳҫи, Комсомольскинчи ачасен искусство шкулӗн директорӗ, Чӑваш тата Тутар Республикисен культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Вӑл хӑйпе пӗрле паян Мишар халӑх эстрадӑпа фольклор ансамбльне илсе килнӗ. Ун ертӳҫи Ильнар Хисамов. Хапӑл тӑватпӑр сире. Фарид Абдуловичпа юнашар Владимир Павлович Павлов. Каҫал халӑх фольклор ансамблӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ тата унпа пӗрле Каҫал халӑх фольклор ансамблӗ. Хапӑл тӑватпӑр сире те. Валентина Николаевна Курицына Комсомольски районӗнчи клубсен пӗрлештернӗ системин ҫумӗнчи организаципе методика центрӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ну, сирӗн должноҫа каласа пӗтерме ҫав тери йывӑр. Вот хальхи вӑхӑтра ҫакӑн пек ахаль чухне клуб методисчӗ тесе калатчӗҫ пулмалла, ҫапла вӗт? Ну, юрӗ. Алена Овиковна Полякова, Комсомольскинчи халӑх музейӗн заведующийӗн тивӗҫне пурнӑҫлаканӗ. Тата кам юлчӗ пирӗн паллаштарманни? Эп хам кӑна пулӗ. Эпӗ те Комсомольски районӗнчен, Хирти Явӑшра ҫуралса ӳснӗ. Паянхи калаҫу темине ҫапла палӑртасшӑн эпӗ. Эпир Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр тесе каласшӑн. Чӑваш Республикинче пирӗн миҫе халӑх ҫынни пурӑнать? 128 национальноҫпа сакӑр этнос ушкӑнне кӗрекен ҫын пурӑнать кунта. Тӗрлӗ наци, тӗрлӗ тӗн ҫыннисем пирӗн хушӑра нихӑҫан та хирӗҫӳ сиксе тухман. Эсир астӑвасса ҫапла вӗт? Миҫе ӗмӗр пурӑнаҫҫӗ пирӗн халӑхсем юнашар, нихӑҫан та хирӗҫместпӗр. Мӗншӗн ҫапла? Малашне те хирӗҫес марччӗ. Вӑт ҫакӑн тавралла калаҫу пуҫарасшӑн та паян эпӗ сирӗнпе. Ҫак ырӑ йӑлана малашне те упраса хӑварас, аталантарас тесен мӗн тумалла пирӗн? Ҫак ыйтӑва парасшӑн Виталий Петрович Станьяла. Пысӑк ыйту хускатнӑ ӗнтӗ халӑхсен туслӑхӗ, халиччен мӗнле пурӑнни ҫинчен шухӑшласа паян мӗнле тыткаламалла хамӑра, малашне мӗнле аталантарса пымалла пирӗн ирӗклӗ хаваслӑ пурнӑҫа. Кун пирки нумай калаҫнӑ, историе пӗлетпӗр, кӗнекесем нумай вулатпӑр. А кашни пурпӗрех хӑй пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарать. Татьяна Витальевна мана ведь Урмаелӗнче пулнӑран чӗнсе илчӗ. А Урмаелӗнче пулнӑ, эп унта нумай пулман. Эп унта ултӑ уйӑх кӑна пулнӑ, ҫур ҫул. Студент чухне пединститутра вӗренетӗп. 20 ҫулта Урмаелӗнче вырӑс чӗлхине вӗрентекен учитель пулман. Кам каять? Эпӗ кайма килӗшрӗм. Мӗншӗн тесен унта ман Каҫалта Октябрь ялавӗ хаҫатра пӗрле пӗр парта хушшинче ларнӑ юлташ Денис Гордеев яваплӑ ҫыруҫӑра ӗҫлет, ответ секретарьте ӗҫлет. Вӑл халь чӑваш халӑх писателӗ, Асанкассисем. Ун патнелле туртӑнса кайрӑм Урмаелне ӗҫлемешкӗн. Ну, аса илмелли питӗ нумай. Унччен эп тутар халӑхӗ ҫинчен мӗн пӗлнӗ? Пирӗн ялта ҫӳретчӗ тутар ҫынни лашапа. Кама чӳрече лартса памалла, кама сӑмавар юсаса памалла. Кам ҫӑм парать, кам мӑйрака парать, пуҫтаратчӗ вӑл. Вӑл тутарла, чӑвашла, вырӑсла пӗлетчӗ. Тата ман асра а, хӑрататчӗ-ха. Тутар килет. Харсӑрлансан. Ак тутара парса яратпӑр. Вот. Ачапчана. Ана пирӗнте чӑваш килет тесе Чӑваш илсе каять тесе хӑратаҫҫӗ. Эп пӗртак вӑрӑмрах каласа кайрӑм. Тепӗр асра икӗ тутар ачи, вӗсем Урмаелсем-и е Шӑнкӑртам ачисем пирӗн ялта икӗ ҫул кӗтӳҫре ҫӳрерӗҫ. Тутара парса ярас ҫук, тутарсем те пирӗн пекех ачасем. Вӑл, вӗсем вӑл питӗ тимлӗ ачасемччӗ, кӗтӳве лайӑх ҫӳреҫ, пӗр путек те ҫухатман. Кӗтӳре путек ҫуралать, йӑтса пыратчӗ ҫӑлӑ. Ял ҫыннисем питӗ юратаҫҫӗ, тутар ачисем тесе кала. А кайран та кунта кайрӑм та, Урмаеле эпӗ Вахитовсем патӗнче пурӑннӑ. Ӗлӗкхи шкул чиркӳре пулнӑ. Кам астӑвать? Чиркӳре, ял варринче вӑл. Халь сирӗн шкул таҫта аякра. Кивӗ чиркӳре Вахитовсем патӗнче пурӑннӑ. Вахитовсен кинӗ кунта. Алтын чеч пурччӗ вӗсен унта. Хӗрачине, икӗ хӗрачаччӗ, ах, хитрескерсем. Вот. Мӗн асра? Питӗ тирпейлӗ, йӗркене тытса пыни. Ак вӗсен ӗҫкинче пулса эпӗ хӗрарӑмсем пӗр ҫӗрте, арҫынсем тепӗр ҫӗрте лараҫҫӗ. Эп калап, мӗнле кун пек сирӗн? Хыҫҫӑн ав ку анчах мар, пирӗн улахра та хӗрсем малта, каччӑсем мачча кашнинчен мала иртмеҫҫӗ. Юрий калаттӑр те, Рафаэль пур чунта, лаборантра ӗҫлет вӑл кайран ҫар врачӗ пулса ӗҫлетчӗ вӑл, халь пӗлмест ӑҫта ӗнтӗ. Исе, исе кайрӗҫ мана улаха. Икӗ учитель, лаборантпа учитель. Чӑнах та хӗрсем малта лараҫҫӗ, кунтан мачча каштинчен мала ирттермеҫҫӗ. А каччисем, эп ӑна пӗлмен те, кӑчӑк туртаҫ темскер пырса калаҫҫӗ, хӗрачасем тухса каяҫҫӗ, калапса тухса каяҫҫӗ вӗсем. Кунта иртме юрамасть, вӗсем тухса каяҫҫӗ. А каччӑсемпе ҫенӗкре шӑтӑк виттӗр калаҫаҫҫӗ, тет. Ӗненмерӗм. Тухса пӑхрӑм, чӑнах та калаҫса тӑраҫҫӗ. Ҫенӗкне питӗрнӗ. Килӗнче карчӑк пурччӗ. Ватӑ карчӑк йӗрке тытаканни. Эп кайран ыйтатӑп, эсӗр юри мана валли турӑр пуль теп. Ҫук тет, юри мар, сана валли мар, сана просто илсе карӑмӑр теҫҫӗ. Ман ҫав асра. Ку пӗр япала. Ман каласах килет халь аса илнӗ хыҫҫӑн. Мана класс пачӗҫ. 20 ҫулхи студент тӗрӗсме вӗренсе тухман. Чиркӳ алтарӗнче класӗ. Пысӑк мар, тӗттӗм класс. Ман умӗнхи класс руководительне ҫав ачасем харсӑр тутар ачисем харсӑр мар тесе ан калӑр. Пукан тӗпне вистенӗ, лавккаран илнӗ икӗ ҫӗрӗк пулӑ, ҫавӑн айне хурнӑ пир айне. Леш ирхине килет, ҫап-ҫутӑ хитре костюмпа, килет те ларать. Ну, ҫынни ҫам пекрехчӗ пӑртак, лӳппертерех. Ачасемпе ӗҫлемелли ҫын мар, вӑл механизатор таҫта трактор тухнӑскер. Килет те ларать лапкӑна. Кайран ачасем кулаҫҫӗ, мӗншӗн тесен пиншакӗ, йӗм-тӗпӗ йӑлтах ҫу ӑшӗнче. Вара вӑл руководитель, класс руководитель пулма пӑрахрӗ. Мана лартаҫҫӗ ҫавӑнта. Никам та ҫук урӑх. Так, мӗнле кӗтсе илнӗ, айтӑр-ха. Кайса хайхи тата никам та йышӑнмаҫҫӗ. Кам курнӑ? Никам та курман. Курман, илтмен, тӗттӗм те класӗнче. Эп ҫавсемпе каласа паратӑп, пӗр уйӑх пуль ҫапӑҫрӑм. Халь астумасть ятне. Иршат-ши вӑл? Пысӑкрах ача. Эпӗ ӑнлантарма пуҫлатӑп. Хӑма панчӗ, доска патӗнче. Тӑрать те темле анекдот темскер калать, класс кулать те ярать. А эп тутарла татарча пӗлмем. Вот мӗн тумалла. Иршат тӑр ура ҫине. Итлет, тӑрать. Каллех пуҫлап. Каллех темскер ну мӗн калать пӗлместӗп, ну класс кулать. Иршат, айта тух. А эп тухмастӑп, эп вӗренме килсе. Пӗр кун ун пек пулчӗ, тепӗр кун ун пек пулчӗ. Вырӑс урокӗсем нумай. Хайхи тепрехинче пайта тытса кӑларатӑп. Кӑларма тӑрӑп та партӑна ярса илнӗ те партипе пӗрле шикленет. Тухмасть ман ача. Вара эпӗ чееленме пуҫларӑм. Ачасене чӗнсе кӑларатӑп. Ӑна вӑл тӳрех ура ҫине тӑрать малашне. Эп кӗреп урока, вӑл ура ҫине тӑрать. Хӑй кӑмӑллӑ хитре ача. Кайран вара эпӗ йӗри-тавра ҫӳреме пуҫларӑм. Ӑнлантарап, калап, вот петлеҫҫӗ, лайӑх тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ ачасем. Хам хыҫалтан пӑхап, эп кӗтсе кӑна тӑрап, хӑҫан вӑл аллине вӗҫертет. Пӗтӗм урок илсе ман шухӑш, хӑҫан вӑл аллине партран вӗҫертет. Кунтан калаҫап, кунтан калаҫап, кӗтесрен калаҫнӑ пек тӑвать, тӑватӑп. Хам хӑвӑрт ун патне пырап. Пӗлеп, сиссе ҫитрӗм, хӑҫан вӑл култарать ачасене. Пырса тӑтӑм кӑна, вӑл мӗнле калларӗ, ярса илтӗм те шарт-шарт илсе пытӑм та алӑкран тӗкрӗм те кӑларса ятӑм. Алтарь вӑл ҫӳлте виҫӗ пусма. Кайрӗ те ӳкрӗ ман ача пӗрремӗш класс патне. Аялта пӗрремӗш класс ҫӳлте тӑнӑ та, ху, пӗтӗмпе Иршат тухса выртрӗ. Эп калап, Иршат киле каясшӑн. Кайтӑр-ха вӑл. Вара пӗр эрнипе вӑл ачасем кулса ҫӳреҫ. Иршат шкула пымарӗ. Намӑсланнипе? А намӑс. Вӑл манран та намӑс мар. Пӗрремӗш классем умӗнче тӑсӑлса ӳксе вӑл. Эп ӑна алӑкран тӳксе кӑларса та, а вӑл шуҫса ӳкнӗ. Картлашка тӑрханӑ чухне. Кайран директор Геннадий Васильевич лайӑх учительсемччӗ, тутарусем питӗ лайӑх, ӑслӑ учительсем. Мана никам та вӑрҫакан ҫук. Эпӗ ӗнтӗ хӑрамастӑп. Мӗн, студент, ман унта ытлашши асапланмалли ҫук. Килӗштермесен киле килеп каялла. Тӗрӗс тунӑ теҫ, тӗрӗс, а то итлеттерейместпӗр. Кайнӑ ушкӑнпа ачи килте ҫук, шкула кайнӑ тет аслашшӗ, дедушки. А вӑл шкула кайман, тухать те таҫта пытанса ҫӳрет, шкула пымасть. Эрнипех пыман. Дедушки пырать шкула, манпа калаҫрӗ, мӗн пулса иртрӗ. Ҫапла-ҫапла пулчӗ вот, бабай. Вот эп ӗнтӗ манӑн та хамӑн чыс пур, манӑн та урок ирттермелле, пултарас килмест. А кайран кайӑн та ачана калаҫнӑ та, Дисциплина пур ҫав сирӗн унта. Папай каланине итленӗ, папайпа пӗрле класа пычӗ, каҫару ыйтрӗ, кӗрсе ларчӗ, чи лайӑх вӗренекен ача пулчӗ. Тӗрӗссипе вӑл пӗр ҫул кая юлнӑ, пӗр ҫул ик ҫул-и, хӑварнӑ. А вӑл пысӑкрах ыттисенчен ҫав кӑмӑлсӑр пулнипе урокра вот чӑрмантарнӑ. Кайран каласа парап, вӗҫне. Халь ман ӗнтӗ пӗтнӗ, таврӑнмалла экзаменсем тытма. Ачасемпе сывпуллашнӑ эпӗ. Вот ыран эп каятӑп, ман чӑматан пур. Алӑк патӗнче ҫунашкапа ҫав ача тӑрать ирхине. Вахитовсем панче, ирех. А ӑҫта каятӑн? Эпӗ сире ӑсатма тухрӑм. А эп ман вырма пӗччех каяп. Каҫал инҫе мар та-ха, Урмаелӗнчен. Халь тата пӗрлешсех кайнӑ. Ҫук тет, эп сире ӑсатса яратӑп. Эсир Ҫунашкапа? маншӑн чи лайӑх вӗрентекен, эсир мана ҫын вырӑнне хутӑр тет. Ҫав ача ҫунашкапа ман чӑматана хӑнтӑрла шывӗ урлӑ, кӗпер урлӑ каҫала ҫити ӑсатса автобуспа лартса ячӗ. А вот мӗнле воспитани мелӗ? Атьӑр-ха, маттур тесе калар Виталий Петровича. Вот Виталий Петрович. ман асра вот ҫавӑн пек ҫутӑ сӑнарпа, ырӑ кӑмӑлпа тӑрать. Виталий Петрович кӑштах ҫаврӑнса ҫитӗ пӗр кайран, тен, кӑштах шутласа илӗр чӑваш ачисемпе тутар ачисене тепӗр хут тен танлаштарса кӑтартатӑр кайран. Чӑвашсен енчен те кӑштах илсе кӑтартса. Зинаида Алексеевна, Атьӑр-ха эпир Зинаида Алексеевна ҫав тери хыттӑн саламлар. Тин ҫеҫ ҫак кӑларӑма ҫырма пуҫлас умӗн кӑна ырӑран та ырӑ хыпар килчӗ. Вӑл паян пӗрремӗш хут йӗкӗреш асламӑшӗ пулса тӑнӑ хӑйӗн пурнӑҫӗнче. Хӑй те йӗкӗреш хӑраххи, ҫапла вӗт, Зинаида Алексеевна? Апла пулсассӑн тата та йӗкӗрешсем ҫуратса ӳстермелле. Ман тӑхлачӑ та йӗкӗреш. А вот мӗнле? Ик енчен хупласа хутӑмӑр ачасене. Ну мӗнех, чӑвашсем хушӑнса пыччӑр, тутарсем те ҫавӑн пекех. Атьӑр-ха апла пулсассӑн мӗн ҫинчен калаҫӑпӑр кӑштах кӑна. Эп шутлап, кашни халӑхӑн ӗнтӗ культура тӗпӗнче вот ҫав юрӑ, ташӑ выртать, ҫапла вӗт? Сӑмахлӑх, тум-юм тата ытти те. Эсир. Хамӑр тӑрӑхран хӑвӑр та юнашар ӳснӗ тутарсемпе сирӗн патра Тутар Йӑвашкел ялӗ ҫапла вӗт Ҫӗрпелӗнче. Пӗрле вӗреннӗ Пирӗн шкулта. Тутар Элпуҫ ялӗ юнашар пӗрле вӗреннӗ вӗсемпе те. Апла пулсассӑн сирӗн те танлаштарса кӑтартмалли пурах ҫапла вӗт? Пирӗн хамӑр Аслӑ Ҫӗрпелӗнче Мишеркасси. Унта халь ӗнтӗ Шепик тетесем кӑна юлнӑ Минсет аппа. Тутарсем чӑвашсем пекех тӗнче тӑрӑх саланнӑ. Ҫавӑн пирки пӗр мӗне интереслӗ самана каласа парасшӑн сире. Пирӗн ман йӗкӗреш Шахи Камчаткӑра ӗҫлет. Халь ӗнтӗ 2 ҫул, 19-мӗш числара 2 ҫул тултарчӗ вилни. Вот, Роза. Ҫавӑнта вара пӗрре вӑл Вилючинск хулинче концертпа кайнӑ Хайрузово текен яла. Айхи унтан те калаҫҫӗ, выступает Роза Козлова. Но ӗнтӗ вырӑс халӑх хӳрисемпе вӑл фольклор енӗпе ӗҫлет. Роза калать, тухрӑм тет, залра тет. Пӗр хӗрарӑм тесе кӑшкӑрса ячӗ тет. Унта аптӑраса кайнӑ. Хайхи вара ку юрласа пӗтернӗ Роза, кӗрсе кайнӑ чаршав хыҫне. Хай вара пысӑк кӑна ҫӳллӗ хӗрарӑм «Роза, эсӗ-и ку?» тесе йӗчӗ те ячӗ ыталаса илчӗ тет. Альмира Шепик тете хӗрӗ. Хайрӑшӑнна ҫитсе ларнӑ Камчаткӑна. Вот, вара ҫавӑнтах вӑл, вӑл Роза ун патӗнче тур кӗтесӗнче ларнӑ пек 3 кун ӑна Альмира яман. Вара Роза 3 кун тур кӗтесӗнче ларнӑ пек тет Альмирапа иксӗмӗр йӗретпӗр, юрлатпӑр. Чей миҫе сӑмавар пушатрӑмӑр-ши тет. Вот ҫавӑн ҫине каласа парса, вот тӗнче шӑтӑкӗнче тӗл пулнӑ вӗт. Тӗнче шӑтӑкӗнче хамӑр ялсем. Вӑл мӗнле пулма пултарать-ха вӑл? Эпир ӗмӗрне те уйӑрса тӑман. Ку эсир мишерсем, эсир чӑвашсем тесе ун пекки эпӗ астӑвасса, эпӗ пиллӗкрех тухса кайнӑ ялтан. Эпир пӗр-пӗрне ҫавӑн пек тӑрӑхласа мӗн туман. Фарид Абдуловича сӑмах париччен ман пурте пӗлетӗр паллах ку шӳте эсӗр, пурте пӗлетӗр. Ман кӑштах кӑна куракансене аса илтерес килет. Астӑватӑр-и, пире ялан каласа паратчӗҫ ӑна. Пӗр канмалли кун, пасар кунӗ чӑваш пасара кӗрсе тухнӑ хыҫҫӑн тутар иптешӗ патне кӗрсе тухнӑ тете-ха-и хӑнана. Килте те леш хӑналать, чей ярса панӑ сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ ӗнтӗ кӑна хӑналать. Май пӗлен аша, май пӗлен аша тесе калать. Леш май пӗлен чӑвашла медленнее тенине пӗлтерет. Майпенрех тенӗ пек. Ку ӗнтӗ ҫа васкамасӑр тата тата майпенрех, тата майпенрех ҫиет ӗнтӗ. Май пӗлен аша, май пӗлен аша каллех тутар калать кӑна. Ҫупа ҫи тет иккен вӑлна, ҫупа ҫи. А ведь пурпӗрех пӗр-пӗрне ӑнлана пӗр хӑть ун пек, хӑть кун пек пулсан та ҫапла ведь. Чӑвашӗ эп илтнӗ тӑрӑх ҫак шӳтӗн вӗҫне кӳренмесӗрех тухса кайнӑ. Ӑна кӳреннӗ тесе калатчӗ пире, анчах та кӳренмен пуль тесе шутлап. Мӗншӗн тесен пурпӗр ӑнланса ҫитнӗ пулмалла. Хӑнана лайӑх кӗтсе илсессӗн никам та ҫиленсе тухса каймасть. Ҫапла ведь? Фарид Абдуловичпа эп тахҫанах пӗр-пӗрне пӗлетпӗр. Пӗр 80-мӗш, 90-мӗш ҫулсенченех эпир унчченхи телевиденире, патшалӑх телевиденинче ӗҫленӗ чухне темиҫе кӑларӑм тунӑччӗ Урмаелне пырса. Сирӗн пӗтӗм уявсене ӳкерсе кӑтартнӑччӗ. Кӑрпан байрам, Ураза байрам, ыттисене. Эп питӗ пӗлеп, сирӗн халӑх пӗр-пӗринпе питӗ ҫав тери ҫатӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑнма тӑрӑшать. Ӑҫтан пырать вӑл ҫав япала? Нимле те ӑнлантарса параймарӑм эп хамӑн чӑваш коллегӑсене, тӗрӗссипе каласан телевиденире. Пирӗн чӑвашсен халь те шел пулин те ҫав ниме текенни те пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫухалса пырать теҫҫӗ. А сирӗн кам та пулин ҫурт тӑвать пулин те, ҫурт тӑвать пулсассӑн кӳршӗ тӑван мар пулсан та пырса укҫа тыттарать, пулӑшу укҫи. Халь те ҫавӑн пекех-и? Ну, кашни ҫын, кашни халӑх хӑйӗн халӑхӗнчен лайӑх илтес килет. Хай, наверное, Чӑваш Республикинче пурӑнакан тутарсем питӗ лайӑх, комфортно пурӑнатпӑр. Мына вот Владимир Путин калать вӗт-ха, кашни халӑх кӑшта пурӑнать, вӑл комфортно пурӑнмалла хай. Вӑл комфортно тесе каламастӑп, ӑна, ӑна патшасем туса панӑ тесе. Хӑй халӑх пурӑнма пӗлет. Халӑхӑн кунта хушшинче вӑл пур. Вӑл пӗлет вӑл, ниҫта та кӗтсе тӑмалла мар, вӑл хӑй тумалла. Ҫавӑнпа та вӑл ҫавна кӗтсе ларнӑ пуль ӗнтӗ вӑл. Вӑл. Нимесем, халь пирӗн те вот пӗтсе пыраҫҫӗ. Замана ведь халь глобализаци, халь пӗтсе ӗнтӗ ӗлӗкхи пек пӗр кунта туса лартмасть. Питӗ вӑйлӑ коттеджсем, виҫ хутлӑ, тӑваттӑ хутлӑ тӑваҫҫӗ, хай унта уже мастерсем кирлӗ. Ҫавӑн пек, ну, ҫапла та вӑл ценностьсем вот пӗрле, халӑх пӗрле тесе ҫавӑн пек Онан обществӑлла пӗрле пурӑннӑ вӑл пур-ха. Пирӗн ценностьсем ялсенчен ҫамрӑксем хулана пит тухса каймасть. А вот шӑпах ҫакӑн пирки каласшӑнччӗ. Ҫурт тӑвасси пирки те пирӗн ял ачисем, чӑваш ачисем, унта тутар ачисем те пур, пирӗн вӗт хутӑшла мӗне, ҫемьесем те пур. Тутар чӑваша качча тухни, тутар каллех чӑваша качча илни те эпир, ытти-хытти те. А пирӗн ял ачисем сирӗн пата, сирӗн яла Урмаелне ҫурт тума ҫӳреҫҫӗ. Вот пӗр ватӑ тет, ҫавӑнта тет, эпир тет, тӗлӗнетпӗр, мӗншӗн тет сирӗн ял сарӑлса та сарӑлса пырать, сирӗн ҫамрӑксем кунта ашшӗ-амӑшӗпе юнашар юласшӑн тесе. А ведь тет, чӑваш ачисем тет, тата ӑслӑрах тесе калать тет ҫак. Мӗн енӗпе ӑслӑрах тесе калать тетӗн те, ыйтатпӑр тетӗн те вӗсем. А вӗсем теҫ, Шкул вӗренсе тухнӑ-тухманах хӑйсем ҫунатланса вӗҫеҫ те тухса каяҫҫӗ. Хӑйсем тӗллӗн пурӑнма хӑнӑхаҫҫӗ. А пирӗн ачасем пирӗнпе юнашар яланах пуласшӑн теҫ вӗсем. Вӗсем ӳссе ҫитесшӗн мар тет. Ҫук ӗнтӗ ку паллах, тен, хӑйне евӗр курӑм ӗнтӗ, анчах та ҫакӑн пекки те пур. Вӑл ценность ӗнтӗ вӑл Чӑваш Республикинче пурӑнакан тутарсене анчах вӑл ҫын пек. Вӑл Тутарстанра пурӑнакан тутарсем те мӗнле-ха вӑл Чӑваш Республикин тутарсем ҫавӑн пек чаплӑ пурӑнаҫ, лайӑх пурӑнаҫ. Никам та ялтан каймасть, кайсан та пур ӗҫленӗ укҫана яла илсе килсе хӑйӗн пурнӑҫӗ ятарласа тата лайӑхрах, чаплӑрах туса ялтах тӑсасшӑн. Ялтах юласшӑн. Вӑл пирӗн ялта вот Урмаелӗнче пӗччен пурӑнакан бабушкӑсем ҫуккӑ. Вӑл пуянлӑх вит ӗнтӗ, хай. Шкулта 400 ача вӗренет. Тоже пуянлӑх вит. Пуянлӑх. Паян вит ӗнтӗ халь оптимизаци теҫ, шкулсене хупаҫҫӗ, мӗнтен темскер тӑваҫҫӗ теҫ. А кам виноват-ха? Ял пурӑнмасть, ял вилет, хай. Ачи пулмасан ял вилет. А пирӗн ачисем нумай, ялкӑс карчӑксем ҫук. Пӗр килте иккӗ, виҫҫӗ мӗнсем, бунсем пӗрле пурӑнаҫ. Вот самый пуянлӑх ҫавӑ вӑл. Паян ведь глобализаци кала пурнӑҫӗнче, вот халь хулара та урӑх ялсенче ачисене ӳстереҫ, школа пӗтерсен ик класс зайраш мӗнсене пек. А пирӗн чӑнах та пирӗн пуянлӑх Ку питӗ ырӑ пулӑм чӑннипех те. Ман питӗ мухтас килет тутарсене ку тӗлӗшпе атьӑр-ха ал ҫупсах мухтар вӗсене. Фарид Абдул ҫав 80-мӗш ҫулсенче тӗл пулнӑ чухне, сирӗн килте калаҫса ларнӑ чухне пӗр темле ыйтупа кӗрсе кайрӑмӑр та калаҫма. Эс мӗнле хитре каласа хутӑн чухне, эп паянхи кунчченех астӑвап. Мы не политиканы терӗн эсӗ. Мы люди села терӗн. Ҫапла ун чухне вырӑсла калаҫса ларатпӑр. Мы не апла пулсассӑн ял ҫыннине политика ытти-хытти хӑв калан оптимизаци, глобализаци ытти-хытти пире пырса тивмест. Политика та вӑл шутрах. Мӗншӗн тесен эпир ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр. Манӑн та хулана каяс килетчӗ. Аха, ҫамрӑк чухне. Хулара пурӑнас килет. Ну, ман йӑлапа ман анне пӗччен, Эпир арҫын ача ман ялтан туса кайма юрамасть. Вот арӑма илтӗм, все, каяс килет, пурте каяс хулана, хула лайӑх витка пурнӑҫ. Ара. Хай, халь урбанизаци тесе калатпӑр-ха та. Халь ӗнтӗ Урмаелӗнче те хуларан та лайӑх. Пур лайӑхӗсем ялта халь. Чылай лайӑхрах хуларинчен. Ҫӗрӗ пур, ачисем. Ну вот ҫак политика пирки каланӑ май тейӗпӗр ӗнтӗ, эп кӑштах ҫав япалана та сӗртӗнсе илесшӗн. Халь мӗншӗн пуҫартӑм-ха ку калаҫӑва паян тесе тепӗр хут кӗрсе тухасшӑн ун патне. Тӗнчере паян мӗн пулса иртнине пӗлетӗр. Наци ыйтӑвӗ ун пек те кун пек те ҫӗклесе тӑратаҫҫӗ. Унта хирӗҫӳ тухать. Кунта пирӗн ҫӗршыва пур енчен те хӗстерсе лартрӗҫ ҫапла вӗт. Кунти халӑхсене те хирӗҫтерсе ярасшӑн тӑрӑшаҫҫӗ тӗрӗссипе каласан. Ҫавӑнта шыраҫҫӗ сӑлтавӗсене. Пирӗн ҫавӑн пек ан пултӑр тесессӗн мӗнле тӑрӑшмалла? Е халӗ ӗнтӗ ку япала мӗнрен пуҫланчӗ? Крыма Раҫҫей ҫумне ҫыпӑҫтарнӑ хыҫҫӑн тейӗпӗр. Эп илтнӗ тӑрӑх нумай пулмасть эсир Крыма кайса килнӗ хӑвӑр ушкӑнпа. Мӗнле йышӑнчӗҫ унта пӗрремӗшӗнчен тата политика тӗлӗшпе? Пӗр-ик калаҫу пулса иртрӗ-и хӑй тунта ҫынсемпе? Крыма, Крыма каясчен эпир ялта вот Комсомольски районӗнче ирттертӗмӗр тюрк, тюрк халӑхӗн это международный фестиваль Урмай Залида. Залида ӗнтӗ вӑл тутарсен иккӗн пӗрле ҫаврӑнса ташлакан ну, ташӑ ӗнтӗ вӑл. Вӑл ӗнтӗ вӑл кунта философи ҫав ӗнтӗ пурнӑҫ ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек. А кам та пулин кӑтартса пама пултарать-и ҫавна халь? Ну, Эс каласа панӑ вӑхӑтра. Мӗнле пулать вӑл? Рахиля, Зельда, покажите-ка. А? Вот халь кӑтартаҫ вӗсем. Вӑл психологи пурнӑҫ пырать ӗнтӗ вӑл, вӑл ҫаврӑнса пурӑнать, ҫаврӑнса пурӑнать. Вот, вот ҫаврӑнать, ҫаврӑнать. Вот унтан те икки хитре ҫын тата хитре пулас тесен те арҫынсем умӗнчен те тата сӑпайлӑ хӑйсен кӑтартсан те ҫаврӑнаҫ. Значит, пирӗн тутарсем те, чӑвашсем эпир тӳрк халӑхсем витӗнте. те. Значит, ҫаврӑнатпӑр, ҫаврӑнатпӑр тӗнчепе, тӗнчепе. Ҫавӑнпа ҫак фестивальне ирттертӗмӗр эпир. Унта Кабардино Балкарисем там балкарсем килчӗҫ, Саха Якутинчисем Саха пирӗн тӑванӗсем килтӗмӗр. Чӑвашсем, тутарсем, пушкӑртсем, түркӗсем, түрксем хай. Паян эпир пӗрле пулнӑ чухне эпир ҫавӑнпа Вӑйлӑ. Вӑйлӑ, вӑйлӑ хай. Вот ҫавна туса харӑмӑр та пире чӗнчӗҫ Крыма. А Крыма тоже унта каяс та килет. Пурте калаш Крым, Крым, Крым тесе хай ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ пурте дингизе, чӑвашла мӗнле дингиз море? Тинӗс, ҫавӑн пекех, тинӗс. Тинӗсе кайса кураш. Пӗр пекех сӑмах. Да, да, тинӗсе кайса курашҫӑ, унта ҫӑвӑнаҫҫӗ. И тата ведь хамӑрӑн пирӗн самый ӑсти, самый юратный мишерсен, чӑвашсен, чӑвашсен те каҫӗҫ, пӗрле каҫӑмӑр Чӑвашсен, тутарсем пӗр автобус 44 ҫын ларса карӑмы кӑрма. Унта ӗнтӗ килнӗ таҫтан та килнӗ, кам та кунта хури та пур, хӗрни та пур. Ага. И Атӑл тӑрӑхӗнче эпир те кунта чӑвашсем тутарсем ӗнтӗ. Чӑваш Республикин флагӗн илтӗмӗр эпир и питӗ лайӑх кӑтарттӑрмӑр унта хӑй. Унта халӑх мӗнле комфортно пурӑнать, достойно, юратса илсе паратпӑр. Ӑна унччен Крыма каясшӑн эпир ӑна кайса килтӗмӗр Кабардино-Балкарина, Эльбрус тавны унта тата унта та Эльбрус тӑррине те хӑпарса антӑра. 5000 метра изя хайрӑм Чӑваш Республикин унта фотона ӳкертсе ӗнтӗ. О, кӑштан килнӗ пирӗн флаг хитре вит. Чӑваш Республикин флагӗ самый хитри вӑл. Хӑй сарӑ шемпек. Ялав дейін. Ялав. А сирӗн ялкӑш? Да. Ялкӑш чи? Ялав? Біздің сен татарса. Тутарла мӗлече? Байрак, байрак, байрак. Вот манзара калем чӑвашла лучше біле пӗрне. А вот вот ҫавӑн пирки калапӑр да. Ҫапла Эльбрус тавна илсе карӑмӑр. Вот а Крым, Крым пурӑнать вӑл. Ун паян Эпир ӗнтӗ таҫта кайнӑ бит ӗнтӗ. Унта Турцине кашни ҫул каятпӑр. Унти сервис Крымра паян ҫук. Но унта самый пуянлӑхӗ вунта тинӗс унта, таса тинӗс унта. Унта пляжсем, мӗнсем и халӑхӗ та вӑл сывлӑшӗ та питӗ лайӑх. Ну, унта кӑҫан та пулин лайӑх пулать унта. Ну, паян самый хакли унта фестиваль тӗрлӗ Российӑн тӗрлӗ субъектӗнчен килнӗ халӑхсем хӑйсене кӑтартрӗҫ. Эпир пур, эпир сирӗнпе тесе хӑй. Вӑл малалла, малалла вӑл Апла пулсассӑн каялла ҫул ҫук. Ҫапла ҫук, каялла ҫул ҫук. Ал ҫупапӑр. Ҫапла пултӑр. Чӑнах та. Атя-ха, апла пулсассӑн кӳрше сӑмах парар. Чӑваш ансамблӗн ертӳҫине Фарид Абдулович каланӑ сӑмахсемпе килӗшет-и ҫук-и вӑл? Владимир Павлович. Фарид Абдулович каланӑ сӑмахсемпе килӗшмесен те килӗшмелле. Эпир хамӑр та июль уйӑхӗнче Сочине кайса килтӗмӗр. Унта та пирӗн 500 ытла коллектив хутшӑнчӗ. И тӗрлӗрен тӗрлӗ халӑхсем унта пулчӗҫ. Вӑл шутра ӗнтӗ тутарсем пулчӗҫ. Пирӗнпе пӗрле эпир тутарсене курсан хамӑр пӗртӑвансене курнӑ пекех пулчӗ пире. Тутарсемшӗн эпир залра ларатпӑр курса, конкурс пулчӗ ӗнтӗ. Конкурсра тутарсемшӗн мӗнле переживать туса лартӑмӑр, осем лайӑх выступать туччӑр тесе. Асем ӗнтӗ эпир выступать тунӑ чухне осем пирӗн ҫавӑн пек ларчӗҫ. Тутарсене вӑл пӗрле пурӑннипе вӑл пӗр тӑвантан та лайӑхрах вӗсем. Тӑвансем вӗт Тӑван, пӗр тӑванран лайӑхрах тесшӗн эп. Тӑванран та лайӑхрах. Тӑванран та лайӑхрах. Тата пирӗн хамӑр коллектива та тутарсем те ҫӳреҫҫӗ юрлама, ташлама, Каҫал халӑх фольклор ансамбльне. Унтан халь районти культура ҫуртӗнче эпӗ. ансамбль гармонистов, хуткупӑсҫӑсен ансамбльне турӑм. Тутар ачисенчен пуҫларӑм ҫав, ачасенчен пуҫларӑм. Именно тутар ачисем халь ҫак хуткупӑсҫӑсен ансамбльне ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем савӑнса кайса... Пурте тенӗ пекех купӑспа, тӗрӗссипе каласан. Купӑспа савӑнса кайсах чӑваш юррисене вӗренеҫ, ташшисене. Ай, мӗнле шеп! Лайӑх, ҫав енӗпе питӗ лайӑх. А вот ҫак Фарита Абдулш каланӑ япалана кӑштах тӗкӗнсе пӑхасшӑн. Чӑваш ачисем хӑйсен ашшӗ-амӑш килне-ҫуртне пӑрахса кайни ҫав аякка вӗҫсе кайни пирки хӑвӑр мӗн шутлатӑр? Пирӗн вӗт ялсем пушанса юлаҫҫӗ чӑваш ялӗсем, тӗрӗссипе каласан. Ну, вӑл пӑрахса кайни мӗнрен килет ӗнтӗ? Колхозсем пӗтсе пыраҫҫӗ. Ялсенче ӗҫсем ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пӗр причини ҫакӑ вӑл. Ялсенче ҫамрӑксем тухса каясси. Тутар ачисен те вӗт-ха ҫавӑн пекех сӑлтав пур тейӗпӗр. Пирӗн те колхозсем пӗтӗрӗҫ. Вӑл та пур, вӑл та пур пулин те. Пӗр причини ҫавӑ тесе каласшӑн эпӗ. Ну, пӗрремӗш сӑлтавӗ. Калани ку тӗрӗсех. Ӗҫ ҫукки. Ӗҫ ҫукки. Вырӑн ҫукки, пыл премӗшӗ. Унтан тата тутарсене ҫирӗп йӑла тытса тӑрать. Вӗсен тӗн пур, вӗсен мулла пур. Чӑвашӑн тӗнне йӑлт таптаса хунӑ, пирӗн ҫук. Пирӗн мӑчаварсене, эптерелменсене чӗррӗн чиксе хунӑ тӑпрайне, шырлансене. Пирӗн халь пӗр керем те ҫук. Сирӗн мечетсем Шупашкарта та иккӗ, виҫҫӗмартӑкки. Нихҫан пулман япала. А пирӗн мӗн чухлӗ халӑхӑн ҫӳллӗ керемсем пулнӑ, вырӑс ученӑйсем ҫырса хӑварнӑ. Эпир халь ларапӑр, пирӗн чиркӳ пулман, пирӗн тӗн пулман тесе. Вӑл та тытса тӑрать. Хыҫҫӑн тата Виталий Петрович, а ведь миҫе ӗмӗр унтанпа иртсе Эс политика, политикӑпа интересленмест халӑх терӗн. Тутарсем политикӑпа во интересленеҫ. Вӗсен патшалӑхлӑх туйӑмӗ нихҫан та пӗтмен. А пире таптан-таптан та эпир сӳнсерех пынӑ. Ҫавна та шута илмелле. Ҫирӗп тымарлӑ вӗсем. Эпӗ тутарсене мухтасан нумай калама пултаратӑп. Чӑвашсен те хӳтлесе каланисем пур. Ман хӗрача кӗнеке ҫырчӗ. Специфика менталитетов народов Поволжья и Приуралья. Татар, башкир, чувашей, мордвы, удмурт, марийцев. Тутарсен, чӑвашсен характерӗсем ҫинчен. Кунта нумай каланӑ. Эп ӑна редакцилерӗм те. Эрбина Никитина. Питӗ савӑнса пӑхрӑм. Ҫав кӗнекене эп Урмаелсене парнелетӗп. Тутарсем пирки лайӑх каланӑ, сире те асӑннӑ унта. Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр.